Tauno, üks sinu unistus on teoks saanud. Sa oled aasta kümneid mõelnud sellest, et Laitses võiks toimuda üks suur vabaõhuetendus. Ja täna, juba mõne tunni pärast, on vabaõhuetenduse armastus Laitses esietendus. Täpselt nii ja see on tõesti võimas tunne, eks väike närv on sees ja ütleme nii, et on mõningaid unistusi, mis jäävadki unistusteks, aga mõnikord on hästi hea tunne, kui tehakse koostööd ja unistused saavad teoks. Nii et täna on see päev. Nimeta mõned nimed, keda tuleb tänada selle eest, et sinu unistus teoks saab? No eelkõige loomulikult lavastaja ja autor, eks ole. Ivo Eensalu on fantastiliselt hästi hakkama saanud ja Ivo Parbus on kirjutanud hästi põneva ja lustaka loo, nagu sa tead. Ja see on vahva, nad teevad head koostööd ja fantastilised näitlejad loomulikult. Ja siis Aharov, Janne Shevchenko, Pirjo Levandi ja paljud teised on väga sellised professionaalsed ja tuleb üks põnev ja uhke kogu siukene kogupere tükk. Kas oled hakanud ka ise mõlgutama mõtteid näitlejaks hakata? Et nagu ma tean, siis veebruaris mängisid sa Krasnojarski ooperiteatris etenduses Rafael kunstniku ja täna õhtul mängid sa siin Laitses ja terve juulikuu kunstniku, kes joonistab väga ilusat modelli. Et kas sinus on see näitleja pisik olemas? Iga üks jäägu oma professionaalsuse oma liistude juurde ja nagu sa märkisid väga õieti, need rollid on väga konkreetselt seotud minu professiooni ja tööga, eks ole, nii et ta on nagu selles mõttes, see on tore, aga ütleme, jääks sinna, noh, keda ma saaks veel mängida, ütleme, kunstiõpetajad. See roll võiks veel olla, et kunstiõpetajad, et see, ütleme, kunstniku rolli kõrval on ja ütleme, selle töö, see ongi minu elu, eks ole, on kõrval, kunstitegemise kõrval on loomulikult see kunstiõpetamine on minu jaoks kõige suurema ja tähtsusega, eks ole. Et võibolla see roll veel, aga siis oleks ka kõik. Et... Nii, et sa jätkad ikkagi kunstnikuna. Jah, täpselt. Ja nüüd küsimus, mis huvitab väga paljusid. Sa oled sel õhtul laval koos kauni modelliga ja ka kõik järnevad juulikuu õhtud. Et kus sa nii kauni modelli leidsid? Jaa, see on jälle elu ise. See on siukene teatud erialad tekitavadki oma ümber sellise võimaluse. Ja võimalustest haaratakse kinni ja siin oli pigem oli konkurents väga suur ja väga kaunid modellid jäid praegu välja, nii et ma arvan, et mul tuleb nüüd tugevasti oma kunstiku tööd teha, et ka teised modellid tööd saaks ja vastu pidi, meil on just mure, et seda modelli rolli oli selles, ta on vist neljas osas seal mängib, rolli oli liiga vähe, et oleks rohkem ajalt, et pigem niipidi, jah. Et konkurents on modelliks saada on väga tugev. Aga ikkagi, esitan küsimuse, mis huvitab vähemalt poolt Eesti rahvast, ehk siis tugevamat poolt meessugu. Kuidas sa modellid ära räägid? Jah, või räägivad nemad mind, eks, pigem. See on range vabatahtlikus alusel. Ja ma ei oska seda ise ka seletada. See... Olen aus pigem. Ütlen mis tegelikult toimub. Ja meil üks küsimus, mis on huvitav paljudele. Me teame, et selliste seenide ees nagu siin etenduses makstakse Hollywoodis miljoneid dollareid. Missugused honorarid on Laitses? Meie honorid on kindlasti rangelt konfidentsiaalsed, aga nad on piisavalt suured ja pigem tulevikus kogu aeg tõusas tempos, nii et ja noh, kahtlemata on meil modellid, noh, summad on meil küll väiksemad, aga modellid on sees paremad kui Hollywoodis. Nii et öelda võib, et käimas on terve juulikuu miljoni etendus ja kutsud kõiki vaatama seda. Kahtlemata kutsun, see on väärt.
need hobused, need kõik need tohutud seenid, emotsioonid, armastus, väga kaunid muusika ja väga head näitlejad eelkõige, eks ole. Ja kogu rahvas lööb kaasa rallipargi autodest, Heiko Lankardi lammastest ja kanadest ja isegi sead on näitemängu sisse kirjutatud, nii et siin on väga väga põnev ja on mida vaadata. Vägev ja aitäh sulle. Tänan. Kunst mõju. Vaadake, kui kiiresti kunstniku härral see töö. Ja aga vaadake inimesi, Lähevad sellise asja peale limoti täis. Ja mõni mees ei suuda praegu rahulikult enam pingilgi istuda. Appi, piinlik. Kui kolleege, mul on... Kuidas on lood teie puguga? Puguga? Ja. Tal on... Pugu on korras. Tohid käib kenasti... Vabandage, kas teist asja keegi siin tütarlast on näinud. Ja just Helen on erises kleidis, juukset paitsis silmis leegi. Mul on tõesti üsna mitu põhjust, teda ruttu üles otsida. Näiteks selle kari vakra kimbu, pean otsen kohe talle kinkima. Palju rääkida, tema lohta võiksin teile veelgi. Pean ruttama, muidu ette jõuab minus keegi. Leile linna äärses pargis, keda nägin esmakordselt. See oli piisas piimus paarist, et olla armud järjekordselt. Midagi talt küsisin, ta vastas. Korras kui muud ei märata, ega toiselt leidin kütar lastma. Nüüd teie abil püüan tavaa, palju rääkida. Tema kohta võiksin teile veelgi, kuid pean ruttama. Muidu ette jõuab minus keegi, palju rääkida. Tema lohta võiksin teile veelgi, kuid pean ruttama, muidu ette jõuab minus keegi.